سيدنا حبيبنا أبي القاسم محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. يا ربي المو الأهل مو والمظلومة والمستضعفة لهرشر أقطار الدنيا وبالخصوص الأقصى والمز... القدسي والدوراوي يا ربي تلمة وري رحمه وتنصرت عمال سر ظالم ونياري خبكي. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة إلى آخر الآيات. درس ما إيرو تفسير زمخشري، تفسير زمخشري لسر آية 11 وحتى داوية سورة إن شاء الله أمي بخوينن. وتعالى جل جلاله بيجي فلا اقتحم العقبة دكا چما ج أصلنجي درباس نبو أف فلا العقبة همزة شوية حذف دويدة أب استفهامك للتحريض والتشويق، استفهامه لجبوت تحريضية جبوت تشويقية بالخصوص وأمزانن أب آياتها آيات مكينة أبيها زيادة بمو أو دبن تشويق أو مزنتر دبي، يعني هي تشوينا مدينينا هي هجرتنا دبي دجي خويت على تشويق بيشي لسر أبيتكي لسر أمي بيجن فك رقبة. بله جبوي أم دويد دويد استفهامك مقدر هيا أفلا تتذكرون أفلا تعقلون، يعني أفلا اقتحم العقبة دكات شما أصلاً درباس نبو، يعني بلاش أصلاً درباس ببي إنسان مطلق إنسان ها وما أدراك ما العقبة ما تدزانيك أو أصلاً تشيا، يعني تيج كوب الزامبي تيج تعبيرك دم وما أدراك، يعني إيج كنت تزانيك عقبة شتشتا بلي فك رقبة آزاد كرنا كوليكية أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة، يعني دا نانداينا ناندا كوتنا جبو إجتا إطعام جي يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة، يعني جبو سيويكي لازم أقرباء نزيك يجي جبو بلنغازكي دستنگ ذا متربة، يعني تشتكي ويتنج آخر بذا يكي سؤالك يقرأ جانا تي بريني دنگته ناس سيدة برين تونية باشا دنگي سيدة مرة سعيد باشا برين تونية بي بلي والله البامات بريني دمكيش بلكيش أتكلم أوي جي تشيكم أزي ارتباط أبي جا وات جيبكم بلي إجا أو بلي ثم كان من الأزمزة فلا اقتحم العقبة، يعني هلا اقتحم العقبة وثم كان ما تشما في نكر ونبو نبو من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة بشتيفان أو ببويا جين كو إيمان آنينا وقويتيا بهن فراهية وقويتيا مرحمتي لهبو ذكرنا معلوم بشتيفان أو بيجن أو بشتيفانتي بشتيتي نكو زمانية، يعني بلكي يعني دقلبي مراد بي يعني ها ثم كان وجبي مصطرجي معلوم يعني بريابي وكت بيجي مو بيجي بريابي ثم يعني وبعد هذا ترتيبك نكو زمانية، يعني وما وسوى هذا كان من الذين آمنوا أو ببي أو ببويا جينكو إيمان آنينا وتواصوا بالصبر قويتيا بهن صبر وبهن فراهية لها كرنا وتواصوا بالمرحلة السي شرط ما هنا معلوم، يعني دقال فك رقبة وإطعام في يوم يتيم أو مسكين دقال وي سي شرط دي هي كي ببيجوان إيمان آنية آنين الذين آمنوا يجي وتواصوا بالصبر بهن الصبر وبهن فراهية توصيها بدو تكن مع أبجي إشاتي بال جماعتي وبهبربوني واتفاق تبيتك ومتقريت سردريشك وتواصوا بالمرحمة وقويتيا مرحمته رحمته شفقته لهبو ذكربن ما تشما هذه نكريا يكوفي بكرا اي تشبوا أولئك أصحاب الميمنة. أبي كوفيتشي دكن بلا بكن. Vî tiştî bikin. Çima? Lewre ev in yê ku eshabul meymene. Mana xweş çênebû kekê Mela Recep. Xweş bû Seyda. Yanî ku wana bikira û summe kane minellezîne û biba ji wan kesê ku amenû. Apê Seyda xelet got. Ez nizam çi got. Serê min êşand. Seyda deng saht kê. Wellezîne keferû bi ayatîna hum eshabul meş'eme. Herçî ew kesên ku ayetên me înkar dikin û baweriyê pê nayênin, ew in yên bextreş û dilnexweş û ew in ku bi destê çepê deftera emelê xwe werdigirin. Eshabul meş'eme tî me em dibêjin hevalê meş'emê ne. Yanî ew in yê ku iyê deftera emelê xwe bi destê çepê bigirin. Aleyhim narun mu'sade di nav agirekî dadayî de ne, ji her alî ve agir li wan tê daxistin û bi ti awayî jî jê ji wî agirê rizgar nabin. Belê. Me got yê ku tewasew bil merhemedê ew çi ne? Me got ew in yên dilxweş û bextewar û deftera emelê xwe bi destê rastê werdigirin. Eca wellezîne keferû li yê ku kafir in û ayetê me qebûl nakin û mucîze û pêxemberên me û malûm û tiştê ku me şandî qebûl nekin, ew in eshabul meş'eme, ew in hevalên çepîtiyê ne, hevalên emelên wan ku ji destê çepê tê dayîn ji wan re, aleyhim narun musada. Nexwe me çi got? Me got feleqtehemel eqebe û thumme kane minellezîne amenû. Yanî helleqtehemel eqebe, Çima vê nake? Bile vê bike, bile îqtîhama eqebê bike û ew îqtîhama eqebe jî ku çi ye? Ku dayîna yanî azadkirina malûm di îslamê de ev qas tiştekî muhim e wekî me gotî ayet jî mekkî ye yanî beriya her tiştî îslamê berê daye berê mislimana daye ku fek û reqebetî bikin ji di îslamê de la emelun afdale min hada yani tabîra ku alim tev jî dibêjin ji vî miftir emelekî din tune. Û ît'am me got, piştî wî jî hellak we kane, yanî summe kane minellezîne amenû. Belê. Ev mana ayeta bi vî şeklî înşallah hat fêhmkirin. Çê bû. Em hatin ser quri'e. Me got çi? Me got fekku reqebetin ew ît'amun fî yewmin zî mesxebetin îlâ axirî. Îca me got feleqtehemel eqebe we ma edrake mel eqebe fekku reqebetin. İca malum kıraatê meşhur fekku reqabetin ew it'amun e. Ew it'amun. Yani ala hiye çay ku misa bêjin hiye ew eqebe çi tişte? Me me doh jî got me got el eqebetu hiye fekku reqabe el el iqtihamuha el amelu el amelu li ecli hada. Li ica hiye el eqebe ma hiye el eqebe hiye fekku reqabetin ew it'amun ila axirihi. Ev qiraatek. Ve quri'e ve ma adrake ha ve quri'e fekke reqebeten ew at'ame fi yewmin ila axirih. Lew felaqtahama al-aqabe. Ece keenne sailen yes'el keyfe yaqtahimu al-aqabe? Ece ew cewab ne cewaba aqebê ye. Ew fek ne cewaba aqebê ye. Ew cewaba ew bedele ji pêş iqtiham al-aqabe. Felaqtahama al-aqabe û efela fekke reqebe û efela at'ame fi yewmin zî mesxebetin ila axirih. Ve quri'e fekke reqebeten ew at'ame alel îbdalî min iqteheme el-eqebe. Wekî me got, li ger mana ewel de em tefsîra eqebê dikin. Ne wisa? Ew fekk û reqebet bê tefsîra eqebê bi xwe. Lê di mana di dua dibê tefsîra ji bo iqtihamul eqebe, derbasbûna eqebê. Belê. Ala kulli hal ve qewluhu ve ma edrake mel eqebe i'tiradun. Cumlekî mu'teride ye. Navbeyna matuf matuf aleyhî yan ji bo yanî yan jî yanî belkî em bêjin mufesser û mufessir û mufesserê yan jî bedel û mubdel minhu. Ve ma'nahu enne îca ma'lûm ve ma edrake mel eqebe murad pê çi ye? Enneke lem tedrî kunhe su'ubetiha te nezaniye ka çiqas giran e alen nefsî yanî dawiya dawî su'ubeta zehmetiya vê eqebê li ser nefsa însanî ama we kunhe sewabiha indallahî digel zehmetiya wê jî meznahiya xêra vê eqebê li cem Teala li cem barî. Ew xilas. Me got mesxebetin derbas dibe û meqrebetin derbas dibe û metrebetin derbas dibe. Wel mesxebetu wel meqrebetu wel metrebetu sîxê mef'ele ne, yanî mef'elatun sîxê mef'eletun e, me'xûdiş çi jî min sexîbe îza ca'a. Nexwe mesxebetin yanî rojekî xwedî birçîbûn. Û qerûbe îja yetîmen za meqrebetin yanî mexûdiş qerûbe fil nesebî yanî yetîmen za qerabetin. Yetîmen za qerabetin. Yuqalu fulanun zu qerabetî û zu meqrebetî yanî eqrebayê min e. Wekî ku em dizanin. Û teribe îca metrebe mexûziş çi ye? Ji teribe îza ifteqere. Demekî miskînen za metrebetin yanî za feqrin alin za feqrin ila wekî bê al hedd al aqsa. Lê îca we manahu yani el manahu al murad yani wekî dibêjî çima terîbe çi eleqa wê bi turabê re heye erê îftîqar heye lê eleqekî wê bi aslê mexezê jî heye ew muşteq muşteq minhu yê turabê ku çi ye ilteseqe bi turabî mana wê ew e yani mana murad mana ku dibê de îfteqere erê îftîqere ye lê mana aslî ew e ilteseqe bi turabî hevqas feqîr e ku wekî bê zikî wî bi axê ve ye ne yani tiştekî din ji axê nabînê yani ilteseqe Yani jera axê ve tiştî tune ha. Ji axê bibe tiştekî axê. Tiştî tune. Dibê wekî dibê ji xanî derdikeve dibê li xanî dimêzêne dibê etrebe yani wekî bê li xanî mêzan yani dibê ji xeynî ax tiştekî dî tune yani. Yani xaniyekî ku ax e û tê de vale. Digot hundur hundur qurbana derve bê yani. Hundur qurbana derve bê. Heta ew mana wê. Belê. Ve emma etrebe festagna mana wê çi ye? Ew mana wê başqa ye. Yani ey sare za malin ketturabi fil kesetî. Yani tê bi elfazê mutadadde em çi wara dibêjin. Yani çawa bi mana ifteqere jî tê, bi ziddê mana ifteqere jî tê dixwaz filanun etrebe. Etrebe yani bû zengîn bû ha. Ketturab yani wek fil kesetî. Feile ifteqere ef'ale istagna. Belê. Istagna. Rast. Ahsente. Ya ustadana. Kema qîle çawa tê gotin? Esra. Çawa ku tê gotin? Esra bi mana çi? Yani thare za serwetin ne wesa? Yani thare theriyen yani zengîn bû. Belê. وعن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله ذا متربة يعني هاتية رواية كرن تفسير آية بيروز كنت بذا متربة قلت چیه؟ قلت الذي مأواه المزابل قلت چیه يعني پرسينا صحابية قلت چیه مراد ذا متربة چه معنى يعني آخ چه علاقة بي إنسان بآخي هيا قلت يعني الذي مأواه المزابل يعني تجي كوي تنا وهري جغيني سرقوها نه سرقو مدبو مزابل سرقو يعني. إجا ووصف اليوم بذي مسغبة نحو ما يقول النحويون في قولهم ما تقول شيء ما تقول هم ناصب يعني ذو نصب لو ما تقول صائم يعني ذو صوم يعني قائم ذو قيام نوع يعني ناصب ذو نصب لابن ذو لبن تامر نوع ذو تمر شو معناه اسمه فاعل بمعنى زي كذا يعني. وقرأ الحسن ذا مسغبة وقرأ الحسن أو إطعام في يوم إجا أو مفعول إطعام شيء قلت ذا مسغبة يعني نصبه بإطعام نصبه بإطعام خستية مفعول إطعام إطعام في يوم نخستية صفة يومي إطعام داينا تجي ذا مسغبة يعني وجب ذا فقر ذا جوع ذا احتياج بلى بلى نصبه بإطعام ومعناه أو إطعام في يوم من الأيام لا يوم معينة لورا الجورا في قراءة ما أو إطعام في يوم ذي مسغبة يوسا أو روجكي معينة روجكي كخدي برتشيبونة يعني لأجر أم بين ذا مسغبة يعني في يوم من الأيام شو روج ببلد في يوم نكرة يعني إجا إطعام جي ذا مسغبة بلى تشتكي أم بيجن نينا نوسا تشتكي اللي زيادة بكن هيا نا كرمك ناسي ذاتي كذاب خمدني مفعولي طعامي زيبه خمدني صفتي يومني راست بلى لمعلوم شاهد أم بيجن إطعام في يوم ذا مسغبة قال لك أم يتيمان مش غير بدل يعني معلومنا مفعولي مش غير إطعام. Gerek em bêxin bedel. Allahu alem. Ê bi it'amun fi yewmin za mesğebetin bedel şî za mesğebetê jî xwe ve yetîmen ew miskînen. Yetîmen ew miskînen. Belê. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق إلى آخر الآيات. ثم كان من الذين آمنوا. وجد جاء بثم ظاهري أو كتشية تراخيكي زمانية بنا. جاء بثم لتراخي الإيمان وتباعده في الرتبة والفضيلة عن العتق والصدقة. يعني دبي إيمان متراخية دورة دي رتبة دي قنجية دي فضيلة ده عتق وصدقة. لورا معلومة كما قلت يعني أفضل الأعمال العتق يعني الصدقة العتق والصدقة. يا سناننا لا في الوقت لبي؟ ها؟ يا تشتي ترسننا يعني. والله وسط بيجن دبي يعني إيمان سيدا دبي إيمان راسته يعني يعني مقدم ترى وبإيمان فايدة عتقتنا اللي دبي ده خوي تعالوا صات خوازيك وبيجي يعني شنا إيمان كنا عتقوا صدقة خلاص منه. نجوي يعني دبي هون شو إيمان هيا لبلي بإيمان ده وكي بجهرتشتي مصدر أو عتقة يعني ها. يعني نكو محقق دي بيجي يعني إيمان قيمتها ويتنا. نكو نوي ناخوازي بيجي. نوزان يعني. هذا بقول عبارة نخشة يعني دبيكي جاء بسمة لتراخي الإيمان وتباعده في الرتبة والفضيلة. بلى. تراخي أوي عن العتق والصدقة. تراخي أوي عتق والصدقة به. يعني دمكي أفضلها تشتي عتق والصدقة. تمام. إيمان دايرة إيمان نجيش عتق والصدقة. برا مليش إيمان نجيش عتق والصدقة بك تمام. إجا السيدة إذن بدي بدي صحابيت برسي دبي يا رسول الله بتشوا يعني تيت برسي صحابي را إشكال شيء بي يا رسول الله بي يعني بيجا إيمان يعني وكي بقيمتك يتند بنا بمعنى أو إنساني كبريا إيماني بيني أجر با عملا كربه خو تعالى قيمته ددية بشتي كو إيمان آني خيرا بعد قو صدقه جيرة دبيسي أبقص قيمة دي يعني ها. يعني قبل الإيمان أما بشرط يكون إيمان بيني أجر إيماني بيني سيدا بريا صالة دو صالة مثال يعني بيجن بريا تشندكي أجر عتقك كربي خو تعالى وي عتقي جيرة دنبيسي. بيت برسن وسا جواب دي يعني بخوندبو جيجي ما نزل كوبولا. ولا بريد بيجاو البريد بيجي. طيب بيجا. تمام ناخذ بيجي. بقوم من الخواندية لأنزل لكم خواندية. بلى. ثم لتراخي الإيمان والتباعد في الرتبة والفضيلة عن العتق والصدقة لا في الوقت كاشكو تشينا وبرم ويجوز أن تجي على حقيقتها. قال صاحب الكشف يجوز أن يكون لترتيب خبر على خبر. مثل بأن إن من أتى بهذه القربة تقربا إلى الله تعالى قبل إيمانه بمحمد صلى الله عليه ثم آمن به يثاب عليه. بله. يا رسول الله أرأيت أمورا كنت أتحنث بها في الجاهلية من صلة وعتاقة وصدقة هل لي فيها أجرون؟ قال حكيم قال الرسول صلى الله عليه وسلم أسلمت على ما سلف من خير. بله. كرمك. آلوسي دبيجن. خدي أدمن يعني بلكي من جيك ديجي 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 خوش بلكي من جيك التفسير من انك تفسيرها ميزان. بله. والتراخي المفهوم من سنة في قوله ثم كان إلى آخره رتبي فالإيمان فوق جميع ما قبله. لأنه يستقل بكونه سببا للنجاة وشكرا بدون وشكرا للنجاة وشكرا بدون الأعمال كما في من آمن بشرطه ومات في يومه قبل أن يجب عليه شيء من الأعمال فإن ذلك ينفعه ويخلصه بخلاف ما عداه فإنه لا يعتد به بدونه. بله. يعني تماما. ام في زانن افي وكي سيدايا لسؤال ما. Eger ku em bên sümme hebe, eger li gora Zemexşerî mane kiribê em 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 ê çawa fêhm bikin? Em ê li gora vê hedîsê fêhm bikin. Ha. Li gora hedîsa ku ev itq û sedeqe bilxusûs itq yanî ew dayîna it'amun fi yewmin zî mesxebe ev emel ha. Ev her du ev eqebe eger beriya îmanê bin û piştre bi îmanê bînê Xwedê Teala wê jê re dinivîsê. Ha em wê dibêjin yanî. Eger murada Zemexşerî ev be yanî. Eger ne em tev jî dizanin ku îman efdalê e'mal e malum yanî beriya her tiştî îman e. Îman nebe tiştekî. Mele bê wê bê wê tiştê din nabin. بل بتشير لأن لأن الإيمان هو السابق المقدم على غيره. تنكاري بيجي إيش خوش ويد بيجي تخوازي بيجي إيمان شخو بري هيا ها بري هيا نكو بشتي باب إيمان بيني. المقدم على غيره. ولا يثبت عمل صالح إلا به. تو عملك صالح عمل ثابت نابه إلا به إلا بالإيمان. إن أخوة معلوم أو تراخي خوشنينة يعني أو تراخي سيداجي بيجي تباعده. نوى في الرتبة والفضيلة عن العتق. تعبيره نخوشة لبلي ثم كان من الذين أمدزانن كو نكو بشر إيماني بيني. مرادنا ها أم يزانن. هات في منو سن بلي. بلي. خوشة. ولا شعر كي بني دعوة خوشة يا سيدة. كيجان؟ تأتي أمور فلا تدري أعاجلها خير لنفسك أما في تأخير. فاستقدر الله خيرا وارضين به فبينما العسر دارت مياسير وبينما المرء في الأحياء مرتبطا إصال في الرمش تعفه العاصر. يبكي عليه غريب ليس يعرفه وذو قرابته في الحي مسرور. حتى إذا لم يكن إلى تذكره والدهر أيتما حال ثهارير. بله. هذا شعر أو امرؤ القيس القيصر يدوي بله. بله. قامت بله. بله. والمرحمة مقو وتواصوا بالمرحمة. المرحمة الرحمة مصدر ميمي أي أوصى بعضهم بعضا بالصبر على الإيمان والثبات عليه أو يك أو بالصبر عن المعاصي وعلى الطاعات والمحن التي يبتلى بها المؤمن. لما كي تواصوا بالصبر معناه بالصبر على الإيمان والثبات عليه أو يك يعني بيكو صبر لسر ثبات إيماني وسر ثبات لسر إيماني. يجب بالصبر جي تشي تصبر دكي عن المعاصي يعني تحفظ خوش جناها بكي وعلى الطاعات لسر طاعات خوي تعالى يعني عملي صالح والمحن التي يبتلى بها المؤمن أو مشقته أذيته زحمتين كمؤمن بيتي امتحان كرين وتجربة كرين. لا عبارة قاضي بيضاوي جرى بقي نفرق وشكية باسم كان من الذين آمنوا عطفوا على اقتحم أو فكوا أو فكوا باسم لتباعد الإيمان عن العتق والإطعام في الرتبة. كما لاستقلاله واشتراط سائر الطاعات بأبي عبارة خشة. تمام. أو خشة. عطفوا على اقتحم أو فكوا الاستقلاله لتباعد الإيمان عن العتق والإطعام في الرتبة لاستقلاله واشتراط سائر الطاعات به أبي عبارة مكمل. أو خشة. أو باشياوي خوش كريا. عبارة أو ابن عاشور جوان جو خوشتره كيف وقتك بخوينا يعني دبي جت فهمي كسم كان من الذين آمنوا. يعني بني إيمانا ويهبيه بني إيمانا ويهبيه أري. وصل ده إفادة كرنا بني إيمانا ويهبيه ثم كان يعني ثم صار. ممكن اكو مرات بإيمان هي إيمان وتوصية وصبر أو مرات أوجبة ممكن يعني مرات أوجبة. دبي جيت فهمي يعني إنسان كي عملك قنش كلمة بيدا إيمان بينه ويعمله ويه وقعت قرقبة باني أو يبيش ما خد أو الله أعلم أو مرات أو يعني الظاهرة أو مرات أو عندك هذا تايل سنة سكنة. كريم. Ve tewasaw bil merhemeti murad pê çi ye îca? Bi en yekûnû muterahimîne. Ji xwe malum tewasaw ew jî babê îştîrakê babê muşarekê ye. Û hakeda en yekûnû muterahîme muterahimîne yanî li hev û du rehmê bikin ew jî îştîrak tê de heye. Û muteatifîne şefqetê li hev û du bikin ew ew bima yueddî îlâ rahmetillâhî yan jî tewasew bil merhemetî yanî bima bi umûrin bi emrin ku yueddî îlâ rahmetillâhî yanî tewsiya hev du dikin bi tiştekî ku ew dibe sebebê rehmeta Xuda. Ne wisa? Belê. Hada yedullu ala ennehu yecibu alel mu'mini en yedulle nase ala tariqil haqqi ويمنعهم من سلوك طريق الباطل وأن الأصل في التصوف أمران صدق مع الحق وخلق مع الخلق. خوش. بله. Yani bi Xuda ra meriv samîmî be, rast be û bi Rast mexlûqa be re jî Xuda ra exlaqê xweş be. insana re jî exlaqî xweş be. Ku ew her du hebin xweş e yani. Bele. Tamam. El-meymenetu vel-meş'emetu murad pê çi ye? Ye meymenet murad pê yemîn e û meş'emet jî murad pê şîmal e. Yan jî murad pê el-yumnu ve-şu'mu. Yani îca wî çaxê ye meymenet murad pê yumn e yanî bereket e û meş'emet jî murad pê şu'm e ku diddê bereketê ye. Eyl îca murad çaxê ku yumn û şu'min bê murad pê çi ye? Yani dibêjî eshabul meymenetî eshabul meş'emetî yani eyl meyamînu ala enfusihim. Ew ê ku li ser nefsa xwe mubarek in yani mubarek in ala enfusihim wel meşaîmu aleyhinne wel meşaîmu ala enfusihim. Yani çaxê eshabul meymenetî dibin meyamîn û eshabul meş'emetî dibin meşaîm. Aleyhim narun mu'sadetun malum mu'sadetun jî hatiye xwendin musadetun jî hatiye xwendin bi hemzê û bi wawê. Quri'e mu'sadetun bil musadetun bil wawî û mu'sadetun bil hemzetî. Eger ku musadetun bê ji wesetul babe ye. Ji wesetul babe ye çixî wawî ye. Û eger mu'sadetun bê ji asettuhu ye. Asada hem mehmûz e yani mehmûz li fa e. Çi wesade bê û çi asade bê murad pê çi ye? İza etbaqtuhu ve aglaqtuhu. Yani te derî girt. Malum me berê jî mana kir yani werê jî di sorê humeze jî ê werê mana musada yani mutbaqa yani hatiye derî hatiye girtin. Ve ev ê ha jî nîkî bela xwe li ew ê daye li hemzê de ne. Ve an Ebî Bekir binî Iyaş gotiye çi? Gotiye lena imamun yani Xwedê her halde melakî pêşiya we hebûye mêş kiriye yehmîzû musadetun bi hemzê dixwînê dibê musadetun fe eştehî en esudde uznî uznî îze semi'tu bê hema ez dikim ku ez guhê xwe bigirim ha yani dixwazim ku ez guhê xwe bigirim ez guhê dengê wî seh nekim çunku xweşa wî naçê demekî musadetun ewî musadetun xwendiye ewî xwestiye musadetun bê belê. فأشتهي أن أسد أذني إذا سمعته. Yani ew jî latîfeyek ha latîfeyek gotiye yani gotiye ev qiraata wavê xweştir e ha. İnca men qara'a la uqsim bi hadal beledi inşallah Xuda Teala emanê bide me ve hemiya û min Xuda Teala yewm el qiyameti. Amin. Esabakum Allahu khairan kesira. Siba jî em ê dewam bikin an ti kes heye. Siba jî ama biraz teme.